Ngale ndlela uMoya oNgcwele bethi zisiyenze. Cela izitulo zethu zenze settle. Worship team nizawuhlabelela. Cela zonke ziguqule izitulo sihlale sibe yi-circle. Izitulo zonke zenze circle. Ngaba ngalo mzuzu ngabe uhlabelela. Ndicela ukubulisa koomama, ndibulise kootata egameni leNkosi uYesu waseNazaretha. Bendisithi andizuyenza le nto, uThixo itsho the time bendilelapha ndithandaza, but ngoku ngenxa ye-protocol, ngenkqubo esiyiqhelileyo, ngoku uThixo esikhumbuze sithi yenzani ngale ndlela. Loo nto ndiyitshoyo kuni, yenzani. Zithi ke ngoku uThixo, jonga Thixo, ndiyaxolisa because bendizixelela into yokuba ish izawuba yinto engaqhelekanga ngoba kaloku siqhele ngalaa ndlela. Siziqhele ngayo izinto. UThixo uyandikhumbuza ukuthi we are not in church. Sikumkhosi wentokazi. Izinto zizawuthanda ungahambi ngale ndlela siqhele uhamba ngayo, because asikho caweni, sisemkhosini. Ngicela sizoyazi uba yintoni le nto. Kuvulwe igroup, kungeniswe abantu. Ndimcelile kuThixo Mamshosha, ndathi, "Thixo ke, ndicela ke, because le i-assignment undinike yona kule term i-opposite. Mna undixelele uba I must teach, yathi mna ndingumvangeli." So ayitsho le nto uThixo that your ministry this season is to teach. Siyathetha nomama uShosha, ndithi, "Thixo, ndikhathele." Siyathetha, bendise-Uganda, sine-revival e-Uganda, preaching e-Uganda. Kwenziwe e-Uganda into ehlanganisa wonke amabandla. There was Tanzania, there was Rwanda, there was Cameroon, into ehlanganisa umzimba kaKristu. So niyibona le setting niyenzileyo ithetha ixesha esikulo uba litshintshile. Ndiyamcela uThixo ngoba cela ungavuthi, ndenzela uba ndiyazicengana nam, ndithi, "Nkosi yam, sinendlela bawo," because this thing funeke ibe imessage ehlala ezingqondweni, ibe kwistyle sokuthintshwa, soku-engagana, so that xa siphuma apha, xa kubuza uba ebesithini uThixo, you can explain because you were the part. Xa ndimbuzayo uThixo uba, "Okay Thixo, uthe mandiye eUganda," I went to Uganda, wafike wasiteacha ukuthi what time is it ngokweBhayibhile, lixesha liphi ngokweBhayibhile, not ngokweenkonzo zethu, not ngokwento esiyishumayelayo, but biblically lixesha liphi. Wathi ke uThixo, "You will go to your countries." Ke nidibene nizi-different countries, go back to your countries and sensitize the body of Christ about ixesha. Kudala sithandaza imithandazo yethu uba yile nto ndithe andizukushumayela, sizawuengagana, ngoba le nto kuthiwa ityhilwe kulowana nakulowana nakulowana nakulowana. Uthi uThixo, indlela ayibeka ngayo mamushosha, abantu uyambuza, siyathetha into yokuba sidiniwe mani le setup inye yecawe, siphinde sishumayele kube mnandi, kuthiwa kushumayelwe kumkwe uyiva ngalamzuzwana uphuma ecaweni le, xa ufika endlini imkile. That is why nensindiso yethu, usindiswa uphila phambi kwefamily yakho, ingakutshintshi wena, ingatshintshi isimo sethu sinye sa every day. So uthi ke ngokuThixo masifumane i-diagnosis, yintoni ingxaki. Uthi we all rush for sermons, uba ngubani opreacha ngaphezu komnye, but simile, asinyakazi spiritually nangemisebenzi nangeziqhamo, because we preach the verses, sikha isyllabus phezulu, sishiye le ndawo, the core business. Why are we called? Cela sizwini sabe zii-scriptures nje few. Ndiyamcela uThixo, andizukwazi uyigqiba yonke ngendlela uMoya Ingcwele ayityhile ngayo, in such that we busy organizing the seminar. Seminar apho kuzawuthitshwa, but what time is it biblically? Ndicela sazi uba why ungumkhosi wentokazi, why umama uShosha. Okokuqala, mama uShosha, mandibulele sithathe ixesha, sihlobo sam, sisuka kude. Ukuqala kwelento oko nathi siyiqhuba singayazi uba izawuba yintoni kanti yintoni le. Abantu abanintsi ezicaweni zethu kuyabuza uba yintoni le nto niyenzayo nimane nidibana. Asinakuxelela, nathi siqhutywa yinto. Yintoni umkhosi wentokazi? Sibona igruphu iPsalms 68 verse 11. Cela ufundayo ozosifundela, although singazuwafunda wonke amavesi, but ngicela siyifunde ngesiXhosa, siyifunde nangesiNgesi. Psalms 11, Psalm 68, Indumiso 68 verse 11. Sizoyazi into yokuba why are we here kule setup nje. Xa sisitha siyo church. Inkosi iyakukhupha izwi elinamandla, ube mkhulu umkhosi wentokazi ezishumayela iindaba ezilungileyo. Okay, cela isiNgesi. The Lord announced the word, and the women who proclaim it are a mighty throng. Inkosi iyakukhupha izwi elistrong, ube mkhulu umkhosi wentokazi ezenza ntoni? Ezishumayela iindaba ezilungileyo. Ndithe kaloku sonke siya-engage. Ndicela iphinda, ndifuna ukusensitize ukuthi yintoni le nto kumane kuthiwa ngenani egruphini. Ayilobandla, ayilocawe. Cela siphi, iBhayibhile ithini ngomkhosi wentokazi? Inkosi iyakukhupha izwi elinamandla, ube mkhulu umkhosi wentokazi ezishumayela iindaba ezilungileyo. Our mandate kukushumayela iindaba ezilungileyo. Kutheni iinkonzo zoomama zikhona nje emabandleni? Athi uThixo uzawuphinde, njengoba zikhona, aphinde athathe kubo. Kutheni uThixo ezawuhlenga nje? Ngoba ubonile into yokuba sikhona singomama, females, women, asiyenzi mandate yethu. So therefore uthi ke ngokukhupha, it means ukhutha into ekhona. Mandithe masengejane, andithi sozikhuphe, kuthiwe khupha into apha. Xa kungekho nto, akho mntu uzayikhupha. So it means kukhutshwa into ekhoyo kwekhoyo. Omama bam, kukhutshwa into ekhoyo kwekhoyo, ihambe iyothi iyoshumayela, ishumayele into, iindaba ezilungileyo. Ndiyaphupha ke ngoku, ndiyakhala kuThixo, ndiyathandaza, ndithi, "Thixo, sidinwe kukwenza into enye. Uthini njengoba sizawuhlangana? Sidiniwe yilaa nkqubo yecawa, kuzawuvulwa, biza umnikelo, senze le nto. So what are you saying?" Ebengathi kuthiwa mandixelele umama uShosha idream, liphupho, ithi kuye ababuyele kulaa ndlela babesenza ngayo yokuqala yobungqina. Ndithe ndiyamcela uThixo, ndiyini bawo, andifuni, ngoba zase ndingayi-accurate ngale ndlela uThixo andinike iziteps ngayo. Ndiyafuna ukuvutha, andifuni kusagqibezela ngayo le ndawo yobungqina. Uthi uThixo, it's in the dream. Xa ndibuza, "Thixo, siye Kapa, siyothini? Simane sihlangana, Thixo, kutheni na nathi sizawude sifane nezinye ii-organization, siphume ezicaweni zethu kuba sisithi ziyathetha, bizwa imali, kuthethwa kakhulu, kukuchuku?" But ngoku naxa sihlangene from different churches, we still the same. Akho nto intsha yenzekayo. Kulapho ke ngoku athi I'm raising umkhosi, not a church. Ndibuze kuThixo umkhosi, athi umkhosi ngabantu abatreyiniweyo. Trained. Asoze uye emkhosini ungatreyinwanga. Batreyinwe njani Thixo? Batreyinwe bayaspecialize kwezi department bakuzo, they are specialist. Soze uhambe kuthiwa kuyalwa amajoni, kuthathwe ijoni lapha liswe eSouth Africa, hambani niye South Sudan, bengekho sure into yokuba lizawukwazi uzivikela. Kukhutshwa abantu aba-well trained, kukhethwa abantu kubantu, kukhutshwa amajoni kuthiwe we are the army. Uyabona ke army yazi ntoni? Ihlanganisa abantu abangazani, abanye basuka kwezinye different provinces. You will never form i-army ngabantu abahlala eKhayelitsha, ngoba they will end up as itshomi, they will end up coming neegeyithi zabo abasuka kuzo. Yile nto kuthathwa abantu aba-different. Kuye kwenziwe njani xa kubona uba yeyi le mfazwe ayiphumi, ayipheli? Kuye kutshintshwe kuthiwa masibasuse aba balapha, sihambe siyothatha amajoni eSouth Africa siwadeploye eUganda, ngoba bayazi laa territory is the new environment to them. So into abazawuyenza, bazawuya bezimisele, ngoba everyone uthi andifuni ukufela kwizwe elingelona. So uthi ke uThixo uhlanganisa nomkhosi so that we can realize into yokuba nizezintokazi ezikhutshiweyo, specialized. Jonga indlela enitreyinwe ngazo zohlukile. Kukho ii-midwife ezilapha, jonga kukho yonke into elapha, kukho dokotela, kukho ii-physicians, kukho tishala, kukho i-psychologist, kukho yonke into. Yile nto xa ufake into egrupini kubekho abantu abavusayo ngala 12 ebusuku kuthiwa masikhawuleziseni sithandazela le into. Asazange ii-background zethu. Mama ongamazi nomazi abanye babuya baqala ngoku uva xa ingqina uthi ongulowana kade kwenziwe i-movement apho singazukwazana khona, sizakwazana emthandazweni. Because the church amandla wayo aye aphela ngenxa yoba siyabonana, siyaqhelana, siyahlebana, senza yonke into, sigcine singazazi ukuthi singubani. Kanti our mandate is to preach the good news. Sithini good news? Zezile ndingene ndinesifo ndacela ukuthandazelwa, ndaphila. Yile nto ebuyela back athi by the word of testimony. Babenqoba, controlling our gates. Jonga, kaloku ngoku ne sizostrategize because siyempini. Soze siyinqobe sisecaweni. We need a strategist. Sizakwenza the same thing that we're doing now and again. Uthi ke ngoku kuzawufuneka sibe nendlela yokwenza izinto. Xa sibona into yokuba kudala sithandaza tshintshe, it means Ikhona indlela esithandaza ngayo engafikeleliyo kule nto sithandazelayo. Ngokoyibona ubhale ufunde iphepha, uzawubhala i-exams, uyifunde yonke incwadi, ufunde wonke, uvobele, ufunde uqonda hayi sisezibe mbini zibe ntathu into ephuma ephepheni, uthi oyini mani indlela befunde ngayo. Akube bengafundanga kodwa khange strategize a point system, ajonge into yokuba zintoni key points kule nto. Njengabantu ke kuthiwe singumkhosi, uthi ke ngoku Thixo we must know, uthi ke ngoku controlling the gates. Igeyithi kanene yokwenza ntoni endlini yakho? Ufakele igeyithi for ntoni? Evala for security, wenzela uba kungabikho umntu ongenayo nje endlini yakho ungamazi. Uthi ke ngoku let's control the gates. Uthi ke ngoku Thixo xa ibekayo le nto, thina mos we are Christians, kuthiwa mos we are Jacob. Isaiah 42 uthi you are Jacob, therefore Jacob you are Israel. So thina ndizawucela abantu begeography bazandinceda nabehistory, because sesikwazi ukuyibamba le nto uthi xa itshoyo yokustrategiza so that siye ngqo kwi-enemy, singahambi sifayitha. Uyazi le nto sesinebantu abalimalayo enkonzweni, balimazwa sithi because sifight i-enemy wrong. But the Ephesians is saying that we're not fighting against the blood and flesh, we are fighting against the principality. Principalities. John, kuzawuthiwa principalities. It is called principal. Ongaphezu kwabanye principal. It means bukhosi. Xa kuthiwa principalities, kuthethwa ngumkhosi. Asilwi nodavele omnye. We are fighting against the principalities. Jonga ke, i-principalities yile nto is the cause eyenza umzalwane wakho one. You're not fighting umzalwane wakho. Jonga, noma umfundisi wakhe akenzi kakuhle enkonzweni, wena you're not fighting umfundisi wakho, ufighter the principal of course umfundisi wakho umzalwane. So ke ngoku as the army now we are devising the strategy so that sikwazi ukulwa imfazwe esiyiwinayo, nothi lena siphela sityana sodwa ebandleni. Church becoming a dangerous ground for Christians. Ibandla liphela likukhulisa liphinde likuhle, because the mandate is the principalities, not flesh and blood. Noba sendixabene nawe iyadlula sixolelane, but sidlule ke ngoku, because apha we are rising above. Silwa nemimoya emelene nayo yonke into ezenza mkhulu kunoThixo. Singumkhosi mos, siyastrategize le. Lo nyaka xa uphelayo siyibone imistake yethu, enzela uba sithi xa siqala u-2025 sibe si-aware what gates fune sizivale entliziyweni ukuthi. uThixo ke ayithile le nto ndithe kuthiwe thina singuIsrayeli. So iBhayibhile it was meant kuthiwa thina whatever siyenzayo sirepresent Israel. So even ke ngoku nemephu namaxesha esiwalandelayo silandela amaxesha eBhayibhile which are representing the Israel. Ithi ke ngoku loo nto xa sithi ke ngoku we are controlling the gates, funeke sizazi uba zeziphi ezi gate sizikhontrolayo. Mamelani ke bazali bam, uIsrael ne kwathiwa thina we are Israel. So uThixo xa yenza umzekelo yonke into sicula ngoJerusalem. Yazi it's very important i-Bible study in the church because it's giving us i-entrance zokubambelela. Jonga inkonzo yomtsha kuza kum ihamba iyadlula ushekodiversity. Into eza kusustain is to know is the knowledge. Knowledge of know who you are. Sound doctrine. Imfundiso ephilileyo that I shall not be shaken, I shall not be moved. I am Israel. Why Israel? Khumbulani in the generations, ne? Bezikhona zonke ii-generations. Bekukho qale in the Genesis, Adam no-Eve. Kwakho Noah. Out of all these generations, I've got scriptures, passes and verses. Kwaphunywa negeneration ka-Abraham. Kutheni xa sinqulayo sisithi Thixo kabani? Thixo kabani? Thixo kabani? It means kuzo zonke ii-generations zazikhona unojonga zahamba zamphoxa uThixo. So out of that nation uThixo wathatha one generation. Wathi ke wena Abraham unguyise wamakholwa. So that means our legacy, our lineage is based kwigeneration ka-Abraham. U-Abraham uzala u-Isaac, u-Isaac uzala uJakobe. So yile nto uva le nto ndifuna i-background yethu uyazi. Sound doctrine ukuthi siyimbewu ka-Abraham, siyimbewu ka-Isaac, u-Isaac wazala u-Israyeli. Mamela kaloku uyakhumbula uJakobo ngulo wahamba wayequleni wafike walala wabona iingelosi zinyuka zisehla. Niyakhumbula wajijela. YayinguJacob igama lakhe. Niyakhumbula? Kuthiwa after ejijisane nengelosi watshintsha igama kwathiwa ngubani? Israyeli. So leyo nto kaIsrayeli ivela phayana. Kwathiwa ke ngoku thina siyinzala kaSirayeli, le nto kuthiwa we are Israel. That is our genealogy as Christians. So ke ngoku sezumkhosi kubalulekile sizazi ukuthi singobani. Ibalulekile siyazi mandate yethu. Otherwise sizawugcina sihlebana, sizawugcina senza yonke laa nto siyisukela apha ezicaweni zethu sithi nantsi imuvu engayifuni. Kanti ke ngoku xa sizazi into yokuba thina sikhethwe phakathi kwabo sakhutshwa sonyulwa for the assignment of being the army. Ngabantu uThixo abathembile azawulwa ngabo kweli xesha. That is why times of the Bible, they are very important into yokuba siwazi. 400 years ama-Israyeli niyakhumbula ehlele eGibhithe, e-Egypt, ecinezelwe phantsi koFaro. Kuthiwa after 400 years aphuma amaSirayeli. Ndileqa ixesha bendithe at least 30 minutes noba ndingazuyigqiba uqondise. Aphuma after 400 years. Bahamba iminyaka emingaphi entlango? Bahamba iminyaka 40 years. Kuthiwa babengagugelwa sithathiwe for 40 years. Niyamazi mos u-40 no-400. U-40 yinto 10%. 10%. Leyo ke yithothi enye imini. Sisishumi sala 400. Babemhleli eGibhithe. They have to pay the tithe of 10%. Bahambe endleleni noThixo. Mamela ke uthi ke ngoku yi-research le. Kuthiwa ke le, do you know ukuthi African continent, ilizwe lase-Afrika, not South Africa, has been oppressed for 400 years under urhulumente wamabhulu wocalucalulo wengcinezelo for 400 years. Kuthiwa ngoMarch ka-2019 we were marking exactly 400 years of oppression. If we are Israel, after 400 years kufuneke kwenzeke ntoni? Siphume ejilweni. Ndiye ntweni ne? As the African continent, sesiyigqibile 400 yethu yokuhlupheka. Sacinezeleka, we were besingamaSirayeli ahleli eJibhuti ezweni lethu lase-Afrika. Ookhokho bethu bakhonza. Ookhokho bethu bazislave elizweni labo. Ayigqibile 400 years ngo-2019. Times. It's very important. Now, ithetha ukuthini? We are free. But we don't know thina into yokuba i-400 years of slavery idlule as the African continent. Now is the new season yoba siphume as the African continent ekuhluphekeni. Following the biblical genealogy, geography, and history ka-Israel. So into ethetha ukuthi African continent, you are free. This coming 40 years, ningabala from 2019 uzotsho 40 years. Nisemhlango because you have to pay ishumi. So enhlango bakhona abafela enhlango. We are free. Nibona njani uba we are free? Naku siyakwazi ukungena kwi-government. Naku siyakwazi umuntu omnyama kuthiwa ngupresident. Naku it means now the economy iyashapha. Noko ezaa zinto besikade singakwazi uzenza elizweni lethu lase-Afrika. But now we can take over, we can exercise. Yet we are free, but not free yet. So it's very important ke kule war siya kuyo. Nizazi into yokuba ngoku sesikhitshiwe eGibhithe, sesisendleleni esentlango. Sizawusurviva njani endleleni entlango? Ngokumamela uThixo. So nina ke ningulomkhosi ogutshiweyo. Ndithe controlling the gates. Jonga zingaphi igate esinazo. We've got i-personal gate. Personal gate. Le yam ethi mna ndivule. Personal gate. I-personal gate ithetha ngawe ngobuwena. It's personal gate. That means i-personal gate ineegate zayo apha kuyo. Controlling the gates. Itsho ngositopic yam ithi controlling the gate. Sensitize the church to be able bangazi ixesha lithini bazazi controlling your personal gate. Personal gate ineegate zayo ezilapha kuyo ezingameva. What you see. It's a gate. Ukufuna uyibona nantsi iBhayibhile nguNehemiah. Zandinika nje ezi scripture. Nehemiah chapter 2 verse 11. Kube khona Joshua chapter 2 verse 5 and chapter 2. Verse 5 and 7. I-personal gate ke yile ine-greediness. Yonke into uzicabangela wena wedwa. You want yourself to be glorified. Niyayibona mos i-personal gate ngoku, noba ivela nasenkonzweni, it's all about you. It's all about your church. It's all about your people. It's all about your family. Personal gate. Zezi gate funeke sibe aware zazo. I-personal gate inee-gates zayo zinamehlo. Amehlo ngalasilidela to temptation. Andithi you see, ube sonqwena. Ubonile, amehlo avuleke. Wambona uThixo senza into. So things we have to be aware. Ngamehlo wethu igate. Isono singena ngamehlo. Nekhumbula ukuthi walibona iapile lilihle eGarden of Eden. Wathi alinqwenele. Gate of an eye. Gada uba amehlo akho abona ntoni. Angakhohlisi. That's a personal gate. Personal gate is your ear. Indlebe zakho ziva ntoni? Zimamela ntoni? Personal gate is your mouth. Umlomo wakho unamandla okudiliza, unamandla okwakha. Sithi Proverbs, out of this mouth uconfess ukufa, uconfess ukuphila. This gate funeka sibe very sensitive about them. Okay, sisemfazweni, sisemkhosini olungiselwa ozohamba yofacana with principalities. Our agenda asikhalima nje, bazalwane. Kuthi nje sivuke sikhalime, sikhalime, singayazi uba sikhalimela ntoni. Principalities. Sizi-agents ezideala with the principalities. Jonga mani, your level yokulwa xa usemkhosini wentokazi, because kaloku wena ususiwe emandleni akho, uzawuma xa usemene emkhosini wentokazi udealana nee-challenges zebandla and face them on behalf of the church. Udealishane nee-challenges of your family and face them on behalf of your family. Zii-principalities. Awulo sister bakho no brothers bakho. No, they are below your level. Kaloku i-army nake nayibona nayizawuhamba izobetha abantu elokishini. Why there is amapolisa? Because atrayinele ukudealishana nee-social ngxaki zethu. Why kukho i-army? Itrayinele ukudealishana nento eaffecta the nation. So you, mkhosi wentokazi, you are here to be trained for the nation. Sizawukhabana nalaa devil udlala pha abantwana eSunday school. We are higher. We fighting the principalities. That is why our gates must be sharpened. Our eyes, sithi sijongile singaboni. Kuthiwa kufanele besithini ngawe ngelo xesha ukumjongajonga ubona. Our gates of ears, sithi kuthiwa kuthetha umntu ahlala entloko kungamva. Ngoba iindlebe zivulelwe kamoya, because we are fighting against the principalities. We're no longer looking at petty things of the church. Ubunxibe ntoni, wathini, wafika wasusuka lesitulweni akangena. It's not in our level. We are the army. Know your battle and know your battlefield. Sensitize. your gate. Awuphuphi nantoni na? Sowuqalekiswe ngumntanakhe endlini, ucinga uba yigeyithi le. I'm a security of this gate. Ndiyakhetha into yakule geyithi ngumlomo wam uba mayikhuphe ntoni, because ndiyasensa uba mayingenise ntoni indlebe yam, ngoba I'm closing the gate of the principalities. When I'm not in the stand, the church will be affected, my family will be affected, because you are fighting against principalities. Ngathola ilevel yomkhosi, the army. Kubekho igeyithi ezizandla, asiphathi nantoni na. Sithe eyes, mouth, ears, zandla. Bukhona wafika waphatha. Asenzi nantoni na. Yile nto uvisi lokosithi fundisa izandla zabulwa babungcwele. Yile nto sometimes ubabona babestagini lechurch. Why is the spiritual warfare? Bazalwane, ngathi aniyiqondi la verse ye-spiritual warfare. Khaniyifundeni si-Ephesians 9. Ephesians 6. Ndifuna niyazi le ndaba ye-principalities, ngoba ingane siyaphelela kulaa ndaba ithi against flesh and blood. Hayi ke, sonke sibe phaa against flesh and blood. Nizoyiva xa uhlalayo. Funde, sisi wam. Verse 10. Verse 10. Sohlelayo. Ndifuna uyazi. Elokugqiba, bazalwana bam, ndithi yomelelani enkosini nasekuqineni kokomelela kwayo. Xhobani sonke isikrweqe sikaThixo ukuze nibe nako ukumisa nibuchase ubuqhinga bomtyholi. Ngokuba umzamo wethu asingokuzamana negazi nenyama, ngokuzamana nazo izilawuli, nawo amagunya, nazo iziphatha-hlabathi zobumnyama balo eliphakade, nayo imikhosi yomoya abakhohlakeleyo kwezasezulwini iindawo. Sithe singumkhosi, nayo imikhosi. Asinye madala nongokwethu, silwa nemikhosi yomoya abakhohlakeleyo. Amen. So ndifuna uphume apha uyazi into yokuba I can't lower my standard so low, ngoba iindlebe zam ndizifundisile, amehlo wam ndiwafundisile, umlomo wam ndiwufundisile. Another one ibe ziinyawo, the gate of the feet, ungangeni naphi na. Gates, controlling your gates. Personal gate masithe, and then personal gate inegeyithi zayo na. Inyawo zethu azisithuthi zisiphe naphi na, uzibonise endaweni bengafanelekanga ukuyo. Inyawo sibe ne-very sensitive umbilical cord. Gate, umbilical cord, bomama. Sihlintyeleke kwizinto zasemakhaya ze-ancestral worship because of the umbilical cords. If you can go back to the culture yakwaXhosa, umntana besithi xa zalwa i-umbilical cord yakhe ithini? Uyokhutshelwa ebuhlanti. Bathi benzela ntoni? Benzela into yokuba noba sowungekho inkaba yakho. Bazalwane, this is deeper than we thought. And ke ngoku it means singekangeni si-understand. This is the spiritual warfare esingazuqalwa nje apha, because kufuneka siye ukuba uyamfunda uNdumiso. Because kuthiwa those as Israelites is our forefathers. So that means igenealogy yethu iyaphela ngeyobuntu. So we have to trace it back to them. So yile nto funeke siyigqamle ke ngoku ezaa generations. Uthi kum, I'm starting my new lineage. Mna buli abantwana bam abazukuaffecteka with the curses zasekhaya. I expect I'm born again and masiko. I'm starting ukuba uthi cancer. Udale wagcina kule generation. Kule yam ndiyayistopha. I'm cutting the umbilical cord. Sesikwi-war. Sizofayitha against principalities. So kukho izinto ekufuneka simise ustop sithi umbilical cord yalapha kule family yamadini. Noba kuthiwa qhela uthwaswa kuthiwa hayi ke ngoku seyilangulo yalapha. Abantwana balapha bayathwa uthi jonga, I'm starting my own lineage. Eyam lineage is not gonna be affected by the past. Gates. Ndicela ukuyishiya apho. Inde yona, but because we don't have time. Kodwa ndifuna niyi-understande ukuba kule imfazwe sikuyo ukuyinqoba ayizuba ivesi qha. Izama uku-understanda who you are in Christ and what position that you are holding in the spiritual realm. What is very important, and uThixo eshilo, there is umahluko between the confession and the repentance. The church of today is staying with repentance. Dangerous. Yes, uyarepenta ekamereni lakho, ugqiba uThixo akuxolele, but you never cut ties with the sin. Yile nto athi Jeremiah called you to go, ufike, unyathule, udestroye everything. Jonga, ndifuna ukwenzela umzekelo. I-repentance iyanyothula. Ukhula phaa endlini yakhe xa ulikhuphayo, uyalisusa repentance stage sentsindiso yethu. Repentance, izandla bam singeva, iyanyothula. Repent. Thatha ukhula. Ulithathe ukhula. Uyolibeka apha ekoneni, sawukayolahla tamkhulu andithi. Salindele imoto izolahla. Senzile istage sokuqala, wanyothula ukhula, walibeka apha. Waqhubekeka wakhonza. Wakhonza kwamnandi, wathi ndixolele izono, wakhonza kamnandi, yazazi isiteji zokuba ndithi ndabe nawe. Yayazi. Enye imini, ubungqina benye imini. Ngoku kuthiwe mandizofundisa. Ndizama ukwenza le nto uThixo athi manditsho. Ithi ke le nto, esasono sakho usithathile awusikhuphanga apha endlini, because lukhula xa ubeke apha. Elakhula niyazi kwenzeka ntoni kaloku esithe siseklasini. Xa kunethi ivula liselapha eyadini kwenzeka ntoni? Liphinde lihlume. That's a repentance. Jonga isono. Oye phaa ekamereni yakho wafika wasiziyashiyana iindidi zesono. Sikhona esivunywa emntwini, sikhona esivunywa kuThixo. Kukhona esinye funeka uhambe uyosikhonfesa uthi tata xolo, ndathatha indoda yakho mama. Confession. Sikhona izono ezingarephentelwa qha sikhonfeswayo, ngoba uba usikhonfesana saphinde sihlume. Xa kusilekha imvuselelo, xa ungasayi ngaphambi kwemithandazo, siphinde sihlume ubona uba tshini mani laa nto bendicinga uba ndiyi-overcomile, kutheni ngoku iphinde ibuya? Loo lakhula liseyadini lingakhange liyolahlwa. Yilaa nto ke ngoku kuthiwa kuJeremiah, nyothula, destroy. How do you destroy? Uyayisusa. apha eyadini yakho, uhambe ubize imoto yokuba uhambe yolahla. Alisekho mos andithi? Alizukhula because uyothulula. Wenze ntoni emveni koko uplante? Because i-empty space uSathane uzawukhawuleza afake into. So that is why kuthiwa njalo why? Go! Ufike unyathule, udestroy it and plant. Yenzeka njani ke practically ebomini bethu? Uyasivuma usishiye. Those are the stages of Jeremiah sixelela ngazo. Mamelani ke, ndifuna unenzela isono esingakonfeswa ngendlela esinamandla ngayo. Niyamkhumbula uMoses? uMoses ubulala ubrother wakhe. Ubulala ngoba kuyaliwa masinakhumbula sasitori babesilwa umHebheru nomYiphutha. Wafika wambulala wathi gqiba wabaleka. Ngenxa yasakhunjuzwe ngomnye wahamba. Wayekuthatha salakhe wafika kwaJethro wagqiba wahamba wenza yonke into. Ndifuna ukukuxelela uba the unconfessed sins siphila nawe ubomi obude, kodwa they will catch up with you. Besithe mos sizothitsha, sithethe nto ziyi-reality ngoba sisesiyakhiwa. The unconfessed sin ke kuthiwa kuMoses wahamba. Ndiyakhumbula uMoses kwa eso sono waphinda wakhipha ama-Israyeli ne wahamba nawo wenza yonke imimangaliso, because the gift can make you famous but cannot keep you, can't go far with the gift. It's only the calling that takes you far. Ndifuna ukuyi-analyze ngendlela eniza-understand. Igift iyasebenza nokuba awuphila impilo erayithi. Gift sebenza uve umntu kuthiwa unxilile usethaveni, kugule umntu amthandazela athi in the name of Jesus, hayi mfana aphinda aqhubekeka. Igift. What sustains you is the calling, not the gift. A gift is the entry point to make you to go to your calling. Yikhanisa into yokuba you realize calling yakho igift. It meant to open the gate so that you can see your calling. And then you pursue your calling. And your calling, if you follow the calling, not the gift, inamandla yokusustain. uMoses enze yonke into. Khumbula kwathiwa makathathe abantu abasezweni phi. Wathi uMoses kaloku esithe siseklasini sonke makabase eKenani. Wafika eKenani. Intoni eyamenza angafiki? Gift yomsindo. Ndiyakhumbula uMoses uba wambulelela ntoni lam? Wayenomsindo, waba nomsindo wacaphuka uba uyabetha ubrother wam wena ungumJiputa mna ndingumHebheru. Wambulala ngenxa yomsindo. Kukho ezi zono sicinga uba azisingiselanga ekufeni, yet you won't see your destiny because of it. Umsindo uMoses zangamfikisa ezweni lesithembiso, because wathi xa ebuya entabeni wafika abantu bezenzele oothixo bemijongo, kwathiwa makakha amanzi, kwathiwa kuye makakhombe itshe. Walenza ntoni? Wayecasulwe ngabantu. Kwathiwa therefore Joshua is there to take over. The unconfessed sin in a power to change your destiny. Athi uThixo bekubekele izinto but ngenxa yoba esasono. Remember intoni umahluko between uDavide noMoses? UDavide lona wabulala umntu wathatha inkosikazi yakhe. Kodwa you hear God saying through David, it's a man after my heart. Because uDavide wayeconfessa, wasithi bomi. can kill your destiny. Oh Jesus. Isono esingavunywanga sizakwenza ungaphelelisi ukholo lwakho. Ungafiki kule ndawo uThixo afuna ukusa kuyo. Because of unconfessed sin. Hlala kwi-repentance. In our churches sakujela because we all are in repentance. Sithi only God ondibonayo uba ndiguqukile. Kodwa our neighbors ithi ukwenze into siyakubona thina ngoba ukazi. The power of unconfessed sin. Athi umntana ndifuna ukubona utata, umntana uyoyika ukutsho endlini kulo mntana. It's a sin. There are so many abantwana aba-depressed because of unconfessed sin. Woyika ukuchitha umtshato wakhe ngoba zange atsho kunomntana. Unconfessed sin. We have got kids abakwi-drugs because they lack their fathers in their life because of unconfessed sin. Some of them, they are pastors. They've got big church. They care about their gift and their fame, but yet they are destroying their destiny. Controlling your gates. Phakamisela amehlo ami, amehlo ami, entabeni. Usizo lwami Aluzubakho usizo. Uba uyayazi khona into ongazange ukuyi-confess. We're not going to go far. We won't be able to fight with the principalities. Because those principalities, they know everything about us. They know our destiny. In fact, it's so new in the shasha. Ifike ukumangalela ithi hayi phoshe kaloku laa ndoda umntu wayithathile sanguvuma. Yes, your things are going very well. But laa nkosikazi kulaa ndawo yona yonakele ithi njengebhuta kangaka nje eshumayela kangaka nje. The power of unconfessed sins can drag your destiny. Sithe we are strategizing because we are fighting the principalities. Silwa namagunya. We are putting down the strongholds. Anything that want to rise up above God, we've got the authority to put it down. We don't want to be like Moses. We can only see Canaan, but sources because of the power of unconfessed sin. Ndifuna ukuthi ndinika lo mzuzu. Jonga mani, make senzeni le nto. We are building an army. Sakukhosi bazawulwa nee-principalities. Kuthiwa Cape Town is the south gate of the African continent. I-Cape Town imephi kwemephu yase-Afrika? Where is Cape Town in the map of Africa? South. Who was occupying, according to the Bible, the south gate? Oh, but we are tracing the gates. As the African continent, Cape Town, you are strategically positioned because you are occupying the south gate. Who was in the south? Was Benjamin. Who was in the south? The Lion of Judah. Who was Judah? The king. To be able, funeka siyazi le gate that we are standing for the African continent, because we are dealing now of thing. The Africa is the continent. Because uthatha umntu wam uyomxelela ingxaki yakhe, ayenze yakhe, ayi-advertise kooFacebook. Sekufikelele kubantu abakhonza nje bephethe ipasile, ngoba uthi ndawufanayo, ngoba kaloku beke ndayixelela lo uzawuhamba yophunga ngayo. But this is le nto ungakwazi udlulela kwenye level to face the principalities, because there is unconfessed sin. Ndithini isibonile sikaMoses? Yayisisono somsindo, but it caused him not to see the kingdom. Cela sisaphakamisela amehlo entabeni, bamba noba ngubani, jonga, masiphathele thuthusi, thetha noba yintoni esentliziyweni yakho ocinga le nto iphethe kakubi. Xa livayo umsindo wavimbela uMoses, how much more esiya isono, unconfessed sin, because we are fighting against the principalities. We want to be ready. Masiphuma apha looking at the gates, sithi noba sikwezi gate, there's nothing ezasivimbela. Sizokwanzima, uzoequipa for the war. The moment thatha noba ngubani mani apha ecam kwakho, le nto ndithi jongani, masibandane 2 2 2 khe sithandazelane as uThixo itsho. Jonga, iba khona le nto sometimes ngoba ayindiphethanga kakuhle, iyandixakisa, andikwazi ukudlula kule nto. Le nto iyandidrag, whoever, baba noba ngubani, sengathi ungaba ngumntu ongamaziyo. Sithi isiZulu ke sibhobane.